mai ki tēnei hōtaka motuhake a Aukaha i Te Matatini. 15 ngā kapa i tū i te rangi tuarua nei o te whakataetae, ana ko te kapa tuatahi i tū i te ata nei, ko Tūhourangi. I waimaria a Kereama Wright i whai wāhi ai ia ki tō rātou taha. E te Kingi, te Ariki, Tuheitia. Ko tō mātou waiata tira, he mihi ki te Kīngi Māori, ki a Kīngi Tūheitia, rāua tahi ko Pā Ariki, ā, ko rāua i tiaki pai i a mātou i Rarotonga, te matenga o Hereana i reira. Nāna o uri o Tūhourangi i whakauru. Ā, he mihi whakamānawa, he mihi whakanui ki a rāua, otirā ki te whare, ki ngā whare kāhui ariki, ā, āe, ngā kare ā-roto i tau. Āe, miharo katoa ki te whakamahara i a rātou kua nunui atu ki te pō, otirā ki a Koro Bob, nāna nei anō mātou i whakakao i runga i tana matenga, otirā te ika huirua i takoto ki Apumoana anō hoki. Ko tō tātou pīki whara, ā, ko te ene, te bull i mate i tērā atu tau, āe. He pono taku kōrero, i uaua, engari me uaua ka kite i ngā hua, ā, te tūmanako, i rongo rāua i runga rā, otirā ngā mate katoa i kawea mai e mātou o Tūhourangi Ngāti Wāhiao Kapāka ki tēnei matatini. Koinei pea te tū tuatahi i te rirohanga o Nan, so āe, kua tau te ngākau ināianei, āe. Kua whātau e tamō ana tātou katoa te kapa nei ki ngā āhuatanga o te whare tapere, ā, kua mutu hoki, oh, ka, kāre te mea e mutu nō, ā, i āhua whai oranga anō te iwi nei i ngā mahi haka. o Te Matatini. Ariki te tū a Tūhourangi. E koa ana te ngākau kua ea i a mātou ngā mahi o te rangi nei, i kawe mai i a mātou mate o te wā kāinga. Āe, hikaka ana ki te rongo i ngā hua o a ngā kaiwhakawā. Ka mawhiti te rere ki te nehenehenui ki te rōpū haka o Ngā Pua o Te Kōwhara i whai wāhi ai a Tainui Life ki muri i te atamira ki te kōrero ki a rātou. Anei rā tā rātou pūrongo. I konei mō ngā kapa katoa o Tainui, heoti rā mō te kapa haka o Ngāti Maniapoto, Ngā Pua o Te Kōwhara. Homai te pakipaki e te iwi, e a koutou te papa. Ko tāku kupu ki a rātou, ko rātou the dark horse. Kia mau te kāwau mārō, mārō ake nei. Ka tika ngā tuara tautoko mō te nehenehenui. I kitea i Rānonga, i tērā mārōtanga i te wā i tū ngā pua o te kōwhara ki te papatūwaewae o Te Matatini i tēnei rā. Āe, ahakoa, ahakoa ngā hua ka puta mai, he nui rawa te aroha ki a koutou i tū ki te whakakanohi tō tātou iwi, tō tātou marae me tō tātou hapū. I kitea, i rānonga i tērā mārotanga i te wā i tū te kapa o ngā pua o te kōwhara ki te papa tūwaewae o Te Matatini mō te wā tuatahi i tēnei rā. Kāore he kapa nō Maniapoto kua tū ki Te Matatini mō ngā tau 16. Kua koa te ngākau ahakoa ka pē te tero e koa ana i tū te nehenehenui, i tū a Ngāti Maniapoto. As we know, it's the first time that they are standing here at this international competition and we're just overwhelmed uh, with a number of uh, people who are making a return uh, to the competition stage, but also who are bringing along some new, uh, fresh talent um, who are proud to represent Te Nehenehenui. Uh, beautiful stand, Te Nehenehenui did us proud. Uh, enjoyed all items that they presented, particularly uh, the poi And the haka. So uh, wishing all the groups well. It's a big mish to get here again after so long. So tēnā tātou, kia kaha. Ka mau kē te wehi e te whānau, ka tahuri te titiro ki te rohe o Mātaatua ki te kapa nō Tūhoe, arā, ki a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna. Ko ngā uri nei, he uri whakaheke nā Te Rangihau rāua ko Wenarata. Anei rā, ko te pūrongo mai a Kira Williams. I ahu mai tēnei kapa i roto i ngā whakakitenga o tō mātou pāpā i a Te Rurehe, i mua noa atu pea i tērā i roto i ngā tau 60, 70. I ōhākitia i tō mātou koroua e Te Rangihau kia tū he kapa ā-whānau ki roto o te whakataetae nui. I ahu mai i ngā kōawaawa o Te Urewera, i ahu mai i ngā kokona, ngā whaitua o te awa o Ōhinemata. Kia kaha tātou ki te whakaū i ō tātou whakaaro, ā tātou wairua, tātou hinengaro ki ngā āhuatanga kei mua i te aroaro. Kei reira rā nā piki me nā heke, ā, hoi anō, ā, i te tīmatanga o tēnei kapa ko mātou, ā, me kī rā nā tuakana o te whānau, nā kaihaka, engari ināianei ko te nuinga o tēnei kapa ko ā mātou tamariki, e toru o wāku kei roto i tēnei kapa. Ko ngā kapa noho ā-whānau ka mōhio, ka mārama ki te tikanga o tērā kōrero, ā, hoi anō, ko te nuinga o ngā, ā, o ngā mahi, ā, ka mahi, ka whāia i roto i te, ā, i te kotahitanga o te whānau, ā, i runga i te kōrero a tō mātou pāpā, ā, ki te kaha te whānau, ka kaha te hapū, ā, ki te kaha te hapū, ā, ka kaha ko te iwi, ā, anei mātou e whakakanohi nei i a Tūhoe. Ngā painga ki a au, ā, ko te, ā, māmā ake te tū, ā, he ōrite ngā uaratanga me ngā mātāpono me te whakapono, ā, a te katoa. Ā, e kī ana te kōrero a taku pāpā, ā, ko tā te kotahi he tiaki he manaaki i te katoa, ana, ko tā te katoa he tiaki he manaaki i te kotahi, ā, i ora ai, ā, i motuhake ai te tū ā-whānau. Me kī rā, inā te nui o tēnei hōnore, koinei te kapa e whakakanohi mai ana a Tūhoe, ā, nō reira ko nā whakairina tūmanako o te iwi kei runa i a mātou, kei reira anō ōna, ōna taumahatanga. He hōnore nui i runga i te mea kua tutuki i a mātou ngā wawata a tō mātou pāpā. Ahakoa kāre ia i konei, kei te rongo tonu i tana wairua. Hei wāhi ake i tēnei hōtaka e te iwi, kei te ngutu tonu o te marea ngā tikanga i puta i te pōwhiri i tū ki te whanga o Kahu. E tangi tonu ana ki te mate ohorere o te tangata rongonui, te kaikāmera rongonui a Vincent Heperi, ā, me te apakura i putangia e te heamana o Te Matatini, arā ko Herewini Parata. I whai wāhi ai a Kereama Wright ki te uiui a Herewini e pā ana ki ngā kupu i whakaputangia e ia. Tērā mahi mō te, mō te mate ohorere. Ā, ka tīmata au taku kōrero i runga i te mate ohorere i a Vince. Nā reira, ā, i tangi whakahuahua awau ki a ia i roto i, i tangua, taku tangi apakura. Koira te mahi a ō mātou, a aku mātua, aku tīpuna, ā, i ngā mate ohorere. Nā reira, i tīmata au i, i runga i tērā. E tangi hotuhotu ana a Te Matatini, otirā ngā kapa haka o roto o Tāmaki Makaurau. Nā reira i tīmata ai au i taku tangi apakura. Tikanga mā te wahine tēnā e, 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 e kawe, engari nā te aroha ki a Vince i kai-ā-whatu ai awau i a ia, I rongo ā-whatu, i rongo ā-taringa i a ia i roto i te mātotoru o tōna tohungatanga mō te tango whakaahua. Nā reira i puea ake rā tēnā. Nā reira ko tāku. Ki a ia, e Vince hoatu ki te mana, ki te ihi, ki te tapu, kei tua te harai. Tangi atu ana hoki ki tō whānau, kei raro i te kapua o te pouri i tēnei wā. Hoi anō, kāre he tirohanga kē atu, whirinaki ki tō tātou kaihanga, inā ka mahea te pouri i runga i a koutou, nā reira, kia tau te ia o te mauri ki runga ki a koutou, ki a tātou. I tangohia e Mātaotao ana te hinganga ki raro rā. Ko au e mahara nei.